man mwebwe mwari muzi n'ibindi iyi telefone ubanza yarayibye man. What? Azu kubona abantu babagabo badafite telefone umujama umwe ayifite urabona atari ikibazo. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ni ikibazo ahubwo no wese umujama afite telefone bya danje iPhone man. Aho twebwe nta kintu. Ntago ari iPhone man. Iyi ni Samsung. Ayo kubutanyeretse man. Samusunda. Ubaye ubwa kakagabo man kavuze ngo ni ngo za Samsung zingana gute. Hari iki kintu kiruzuye. Arwaye mu mutwe. Rero siko wa mujama yajyaga bivuga man. Ntukanzaneho urugamba. Hayo telefone nako wayi. Iki? Ntabwo wayibye. Wayikuye phone ubundi ukora. Ariko ubundi mugana ukora. Reka duhere hejuru ku muryango y'iwanyu tumanure. Ninde watunze Samsung? Wabyihore ibyo birakureba wowe. Niba ufite phone nziza muri twebwe ibyo zimbobo ni zahera. Iyo ngakita abantu imbobo. Iyo mbwa nibivuga. Uhetse amaguru. Urabona ibibodaboda ubutanogeje uzita abantu imbwa. Usarenge namwe mwicaye ku zuba ry'umwanya ruhanga. Yagaza kwirebera abatambuka. Ariko tubyihore. Ayo magufwa se hanahesha hana. Urambaza iki se? Seko noneho nduzi kwicara hasi noneho byagera. Ariko mane reka maturaga ko uzikwi wacu twe dutubanye n'umutipe wagiraga umururumba bya hatari. Bazanaga imyaka. Ariko ubanza ari wowe. Wapi hugo ni muri mwebwe. Magufwa sigiye kusangira nawe. Umufuka mfite mwahanga. Nta magufwa ngiye. Ntago ari amagufwa. Wowe. Ntago ari ibiraha kabisa. Izuba riramena imbwa ngahangana. Mwese byabananiye? Ni ibiki se? Mwese ndumva byabananiye. Ari kanopi ni ya. Reka nze hubwo mane mbahereza akantu muri. Ubwo sura ufite. Agiye kutugira imbwa duhama. Niba uri imbwa nyine urahekenye. Kibazo se ni iki? Ahubwo ubwo bwenge ntabwo ufite. Umva nta kantu mane fata. Umujama none araturemeye bya hatari. Urabibana utese? We nari bipapa. Uyu mujama afite. Fata nawe mane. Zana chef we. Fata nawe sha. Umva. Irindazi n'imitozo. Hanze urusengere kukwira urapfa. Afizwe n'igisari mu burozi. Ese urivuyera. Imana ibyezi bitunganya neza tumanuka ikanyarira. Ngo ni murye mane ndabezi ko harimo umuntu ugira umururumba. Reba nk'iki gitangiye kwasamira ngo wajyaho n'umukasi. Reka kunyurira kuri aka karindazi kagurija. Wari guzangahe se? Ari guzangahe? Hano bava mutangiye kumbwira inazi ntari. Afite amagambo ngiye nari gusubiza. Warisubije se kare ko ari cyo mo. Kabanye nduru mane ngo nuko ari wowe tuzana turindazi. Ne murye byo murya mugabanya amatiku. Si aribishe. Kahire karekana dutuka none kadushukishije burindazi budafite shinge na rugero. Nawe reka gusakuza ndakora rero bimusubije cyangwa muri. Uza amafani tazaho. Hani isoni. Hata mu muco wacu turashimira urakoze. Yego nawe aho kuguri kugira ngo baguha kandi. Bakamaye se ni kamirika. Ntago kaguhirika ahubwo kakurenza impinga. Gabanye. None tsindi byari guhirika chef wese. Ariko mwagemereka gusakuza mwana. Irindazi n'ikigori. Mwagemereka mwagiye ariko murabonera izuba turiho. Umwene data twihereye akarindazi mutangiye kuvuga. Izuba se nshatse sinarivaho. Ubugira kabura. Ntago wanziritse amaguru. None se iyo ufite inyota urya umugati cyangwa amazi. Azukanga yo mu gishanga. Tuzana akantu ko kunywa kuri iri zuba tuzana amazi. Tuzana ibirindazi. Nagiye mu kanwa cyoho hasi. Ako giturangira cyoho nta mazi ntago tuza ahantu ngo byose bamane. Ako ndabasha. Ngiye mushonje rero mane. Ako se widucyo. Haye mite ni wa ni brushette akira karata. Babanye brushette. Nyine ubwo nyine aragenda bahereza amana rose mwana waduhayeho mana muragahabwa ivu n'uburudu bagabura bandazi nkabije nde reka mbagabanye wowe ufite imyaka ingahe 12 mana 12 wowe ubu ndaguhiga 12 iki kintu gifite imyaka 12 akiri iki se kinini umwana w'imyaka 12 abafite reba Oh my days, akiruru sha waze shangiye ko mutangira reka tukagabana akiri vuga urakoze gakorwe mu nda gutongo wambwa iyi ni ndazumpaye hako se wagishima nurwaye uzotuzana ya mandazi wariya
ako so wajya ugabanya Jesus is Lord. Don't care where you want to move to. Ruru kandi umuntu yarukunda.